Uyan geri zekalı. Ne oluyor? Abicim 2 dakika uyanır mısın? Nilo'ya çok uykum var. Uyanamam. Abi benim de çok uykum var ama bir türlü uyuyamıyorum. Bana geçen gün anlattığın balığın masalını bir daha anlatır mısın? Hayır. Çok rica ediyorum abicim lütfen. Sadece bir defa anlatsan yeter. Peki Nilo'ya. Anlatacağım. Canım abim benim.